I hide and look inna peak, look deh. Then if yuh stay, yuh know. Yeah, to you. Yuh see now, spot weh mi a stir it up, yuh see it? We outside and so we have this chicken too. And then we have this chicken. Then Percy Lifestyle TV. At 1200. Yeah. You know what I mean? Yeah, man, we done get some hot. Ah, yuh can tek it out, can tek it out now and just rinse out. Wood fire till we just a chicken. Check, pretty peeps. Do the right thing. Subscribe to it, yuh know what I mean? We have a pot of flour. Yuh know seh we have cook curry chicken. Yeah, man, I tell yuh seh, look a bit pan this one, see weh I eat. Man, I see what we a do. Nah, properly brought up. Mi know yuh properly brought up. It come like a, mi nuh even know which country a mek dem. Dem hot. Yuh done know, mi just a call di man dem. And dem just come pick up dem. Yuh can't move. Yeah, man. Fully outside, man. Yuh never can move. No. Let's say, how much yuh seh gone? 28, man, 29 dat now. Alright, peeps. So yuh see seh we deh a gwaan. This mek 30. Watch out, boy, right. A so then if yuh stay, yuh know. Yeah, to you. A so then if yuh turn on high. Yeah, man. Yes. Yuh want dem. Cart wheel. Money a 30 dat. Cart wheel. 31 dat. 31 dat. And so when dem a cart wheel, so yuh cart wheel want di double, so dem about 39. 31 dat and too much. What in there, nine pot, nine pan. Weh? Mi seh dem da brush off quick time, correct deh. Do it, this in dem already. This is the normal yet, bro. All dem thing a go on there. Yeah, peace deh, man. A big vibes, man. What, 35 inna here? Man, what am I talking? This mek 36. So we have around 50 flour. Seven and young, pull the kangaroo go for you. So thing set. 37. Whenever mi done put in the flour, get a big fat. Whenever mi done put in the flour, dem mek yuh see now pot when mi a stir it up, yuh see it? We outside and so we have this to put in too. Big spoon. Yeah, man, we have this to put in. So we a wait pon the oil fi hot. So whenever the oil hot, we a go throw in it. Yeah, man, boss, so we a put in this one now, peeps. So it's a good look. What you mean? Curry chicken. Pot over deh, so we a put in the dumpling dem inna the peeps. Yo, what? Oh. Yeah, man. Boss a put in yam dem inna pot, peeps. Look deh. Dumpling and yam. And we gonna pick a breadfruit off a tree deh, so. Yeah, man. Yuh see wah a gwaan, eh? We have sweet potato. Yeah, man, yuh know, mi a go put dem two pumpkin in deh, but mi nah put dem in yet, yuh see it? Can't put dem in afford fi dem mash up. Cocoa this. Yeah, man, cocoa this, man. Fully outside with the cocoa, yuh know? Yeah, man. Strong ground food dem, yuh know. And a watch, we put dem yah so, peeps. We gonna tek dem up back, yuh know what I mean? Yeah, man, we gonna tek dem up back, man. And as mi a tell unu inna mi video, that's where mi throw all a mi garbage dem and light dem. So if unu see mi do nothing and throw dem over deh, nuh bother tell mi inna di comment section. This is the countryside, yuh know what I mean? Yeah, mi burn mi rubbish instead of fi give it chuck. Yuh know what I mean? Yeah, man. Road deh too far. Fi carry dem go. Can't bother carry dem go a road. Yeah, man, cocoa. So, have sweet potato. As mi a seh, we a go look at breadfruit. One a dem breadfruit yah. Yeah, man. See a breadfruit, eh. A who? Uptown, come lick off da breadfruit yah now. See it thick yah. I laugh, yeah. I laugh, yeah, man. No, oh, mi a laugh. But yuh must can pick a breadfruit. Ready? Yeah, man. Do yuh thing, man. Yeah, lick up a stem. Yeah, man. Yo! Easy does it, man. Yeah. Yeah, man, a seh country yuh come a learn fi pick breadfruit, yuh nuh pick breadfruit a town. Yeah, pick breadfruit. Yeah, man, 5 and half 5 we can put inna a pot. We have a banana fi peel to put in last. Looking good, man. Hold on, yuh have to hold it, yuh know. Yeah, man, Percy a go stir wi curry pot inna piece. Mi have to bawl and tell him seh him have to hold it. Knife just drop. I'ma turn over, man. So it's like good. Yes, man. 45 and 38 deh yah easy. And dem come to yuh back still out, eh? No, mi ear mi a pull out a mi back out. Mi nah. Weh yuh seh gwaan wid di banana? Wah yuh do wid it? Yeah, yeah, and, yeah, and up. Cut off di head a di banana, man. Mi nuh know. Him cyaan peel banana. Watch it. Broke him, broke it too, yuh know. Broke di bwoy, broke di banana. Big, big banana when yuh tell mi seh 2 feet. Just admit di fact seh a chew a mek wi done deh so. 'Cause nervous, yuh get nervous then, yuh know, yuh go broke di banana. Yeah, one day mi nuh see one man a peel plantain down a beach. Eh, left that alone. Eh? Yuh see a man a peel plantain, see di peeps. Uptown, come a country, a peel di plantain. Like how yuh peel plum and mango. Guys, wrong with everybody, man. Oil up in hand. I seh, "Mi peel this, man." Yeah, man. Left that alone. Bwoy, uptown. Yeah, man, we can't believe. Uptown, a really come a country a peel di plantain, man. Yeah, a peel mi a peel it. So a seh do it a town? Yeah, 'cause mi cyaan do it like dem. Mi cyaan do it like dem, so mi a peel it. Mi a peel it. Mi a peel di plantain, dem a laugh off a mi. Mi mean, like, catch him, man, I will never peel a plantain again. Bwoy, please. Bwoy, mi nuh did deh fi show unu pon mi channel. But uptown, yuh see uptown a peel di plantain, peeps. Like how yuh peel orange and dem something deh, yuh see, a so uptown a peel di plantain. Yuh know what I mean? So go back down a di kitchen and go see wah di great Percy a gwaan wid. 'Cause Percy a deal wid di food pot, yuh know. Drop in a banana skin deh. Wah yuh seh? Why yuh put in di banana skin inna di pot? So dumpling dem nuh stick. Yuh know? Alright. Yeah, man, dumpling dem cyaan stick inna pot. Yeah, mi used to put in it, so mi a seh mi boil di banana and red up di pot. Yeah, man, and di boss dem put in it so it nuh stick. Yeah, man, dumpling cyaan stick inna di pot, yuh know. Yeah, man, so yuh seh two good enough. Alright, boss seh mi put in two skin inna it and yuh know thing set. Nuff people boil di banana wid di skin, yuh know, and then dem peel it. A young banana dem do that. Yeah, nuff people who nuh understand how fi do it. And nuff who understand how fi do it, or some hot girl same way to want banana fi dem boil that inna skin. 'Cause when di skin boil, Oh, that mi? Yeah. Dem bredda, yuh nuh see banana skin? A Ghost Michelle this, yuh know, man. Yeah, man. So yuh know seh everything looking good. Pot a dumpling up on di fire. Curry a gwaan good. Yeah, man, curry pot looking good. So, a just di vibes, yuh know what I mean? We only have banana left and di breadfruit fi put in, and then yuh know seh we throw in all a di vegetable and dem something deh weh fi go inna di curry pot, and then yuh know seh a food time, yuh see it? Fully outside, man. Ain't playing. A 9. Yuh wanna seh a breadfruit this, Percy? Yes, man, it fit still, yuh know. So that one, man. Fit breadfruit to eat, yuh know. Di funny peeps. Well fit. Nah, man, yuh know. Wah yuh seh channel name again? Percy Lifestyle TV, man. Outside, yuh see it? Go and go subscribe to di man thing right now. Help di man get reach 1,000 subscriber. How far yuh deh from 1,000? 963 mi reach, yuh know, yuh know. Jesus peace, so soon reach 1,000. Soon reach, man. By di time this a video yuh upload, yuh must reach 1,000. This must only a carry like all 1,200. Yeah. Yeah, man. See it, peeps. So boss a deal with it. Yeah, man. Yes, a whole lot a breadfruit a go inna it. Yeah, man. No, half a breadfruit, we do put whole a inna it, 'cause dem seh when yuh have too much breadfruit, yuh coward, we nuh want coward. Alright, so dem a good then. Yo. Yuh know, all that stuff dem, and line up to make some gravy. So as soon as dem cook, Now, so mi a tek some water from outside a food pot yah and throw inna. Yeah, man, when yuh done, get some hot water and rinse out this. Him, or yuh can tek it out, can tek it out now and just rinse out that. Use a pot deh. Yeah, no, use a pot deh. Yes? Yeah. Just something like this. You ginger him, person. Huh? You ginger him. And throw him out. Easy as that, peeps. Stir up and cover. Tyrese, tell di man dem seh mi a drive hard and steady, no man. Yuh nuh stretch it. Yuh want mi put it down round corner wid yuh? Yeah man, out deh cooking, yuh done know wi nah use no wood fire today, wi just a use some charcoal. Yeah man, mi a use mi car rim and mi a use mi coal stove right now. A go stir di dumpling pot. Yeah man, look at it, peeps, good deh. That bubble. Oh, wow. Yeah man, that bubble, peeps. Yes. Looking good. Whole heap a food deh fi eat today, peeps. Yeah man. See like how this something deh now. Mek yuh see over yah so. Yes. Ready fi mek some gravy now. Yeah man, yuh know seh mek some gravy now. Wi look pon di chicken. It's a pretty, peeps. Yeah man, curry chicken that, yuh know. Yeah man. So, tell yuh how mi do it now. Fi mek my gravy, yuh know seh mi just tek out back some a di same hot water. Do this. Yeah, so yuh know seh gravy a go come out thick and nice. Look pon that already, it start bubble, peeps. Yeah, man. Look yah now. Yes. Look pon it, peeps. Yeah man, so yuh a gwaan. Just remember fi subscribe to all a di YouTube channel dem, yuh know what I mean? Link also a go inna di description fi all a mi bredrin dem channel. So just do di right thing, subscribe to it, yuh know what I mean? Wi have a pot a flour and wi have a curry chicken. Yeah man. Likkle bit from this one, yuh see wi a eat, wi a eat some food, peeps. Look pon di pimento seed dem all over inna di pot up deh. Pretty. Yeah man. Fully active. Fully outside, peeps. Look here. Mixed vegetable. Yeah man, mi love mi mixed vegetable. Throw inna di gravy too. Mek di gravy more nicer. Wow, peeps. Look deh, peeps. Look here now. Look at it. Look how him pretty. Yeah man, a so wi deal wid it, man. Yuh know seh mi a use some all-purpose seasoning. Yeah, that's all mi a throw pon it wid likkle pepper and likkle salt. And 10 minutes from now, yuh know seh food ready fi eat. Look at this, peeps, pretty. Pot cover dance, peeps. Yeah man. Curry pot. Now look inna it, I done look inna it, peeps. Look deh. I done look inna it. Look, peeps. Look deh. Yeah. Nice day. A yard, peeps, look deh. Yeah man. Place nice, man, di vibes up. Fully. Flour, man. Much yuh can mash up? Bwoy, 10 a mi a lick off inna di day, yuh know. Mi a use this to work mi appetite again. So, oh, how wi go now? Yuh nuh drink him boom, no? Yeah man, him gone fi boom, man. Oh, boom inna fridge. Yeah man, 10 wi a brush off, man. Yeah. Dat a just fi mek likkle appetite fi yuh flour dem, so dem cyaan seh dem belly deh full. Yeah man. Percy deh down deh look inna pot a stir. Smell sweet, look good. Yes, man. Yuh don't need dat, yuh know dat. Di man have yuh one still, yuh know. Yuh seh yuh lost inna view artist, yuh just a siddung and a go and meditate. It's a song yuh a voice, yuh know, inna yuh brains, yuh know. Mi know wah a gwaan, yuh think mi nuh know? If dem yah view yah peeps right now, artist a go and mek something natural. Yeah, man. Fully outside, man. Wi line up fi go share some food and a great uptown. Yeah, man, everybody outside. Somebody having a bird, peeps. Okay. Just di right thing. Yuh know yuh a watch di video and nuh subscribe. A wah yuh a wait pon? Yuh a wait till mi reach 200,000 and subscribe yet. Yuh nuh see yuh a get run left. Yuh need fi subscribe. But hear wah a gwaan yah now, peeps. Di pot a food done. Yep, see it yah? Put him right there, peeps. It done. Look here so too. Yeah, man. Di curry done. Weh yuh seh? So, no, man, leave these. These are we take, yuh know what I mean? Yeah, peeps. Mi know, man, a true, man. See it yah? Di curry up. Yes. So yuh know seh a share, wi a go share some food yah now, yuh know what I mean? So when mi start share, mek yuh see wah a gwaan. Yeah, now di pot dem come off a di fire, let's look pon it. Hey, look deh, peeps. Flour fi days. Look pon dat one deh, flour fi days. So see it, mi have everybody plate up yah, so yuh know seh wi a go share dem out by just taking out flour like this and do this. Put there. That's how wi gonna do it. So mi a go go through and share some food and then mi get back to yuh. Yeah, man. See it, peeps? Share, wi a share out yah now. Flour fi days. Flour fi days, peeps. Mi a start dem off wid three, three till mi reach further down inna di pot. Look pon this. Flour, look pon dem, peeps. A dem yah name flour fi days. Hot like a fire. So yuh know seh mi a go through, share dem yah. Then after mi done share dem, yuh know seh mi a put some gravy pon di peeps, but mi a tell yuh seh mi love how di pumpkin flour dem turn out. Yeah, man. Flour fi days. Coco, yuh so much flour yuh want. Coco. So wi a do it, peeps. And then I make it then I reach you. How much flour yuh want? Look yah, peeps. All at work. Coco, to you, how much flour yuh want? Much? Eight. Eight. Coco seh I want eight flour, teacher. Yeah, man. Bunny seh want 10. Di artist seh wi box bout 20. Bunny seh want 10. Yeah, man. Dat fully active. Gravy all over dem, yuh know what I mean? Yeah, peeps, a so wi do it, man. Curry chicken a look good. Yeah, man. Look pon it, man. Pretty. Man, a some strong food wi a eat inna di day, yuh know. Yeah, man, 'cause yuh know, wi cyaan weak, yuh know, every day wi get up and feed pon rice. Yeah, man. 1 week out a flour, yuh know. Flour fi days. Flour fi days, food hot too. Yes, man. Well, man, see di big chef round town. Yuh know, man, dat to go road same way. Mi a tell yuh seh, peeps, yuh see dem plate weh dem a mek it come like a, mi nuh even know which country a mek dem. Dem hot. Yeah, man, and who really know? Dem a tell yuh seh, yo, nuh true yuh see sunrise a gwaan, so di plate dem hot fi true. Yeah, man. Dem mek her some soup cup. Oh my God. Soup a bun up, people. Whoa. Yeah, man. Look at dem peeps, dem pretty. Yeah, man, pretty. So yuh know seh when mi done now, mi just a call di man dem, and dem just come pick up dem food. See it? One thing yuh know, mi nah wait pon di crowd. Early bird catch di most worm, dem seh. Yeah, man, see it deh. Fully Jaja. I think this having four dumpling, that having four, that having three, that having three. That one having four too. Weh next four deh, this? Yeah. Anyone weh want take up first? It's having breadfruit inna it. I want no breadfruit inna it, yuh know. Di way breadfruit nice, yuh coulda taste di breadfruit and di gravy and like, wow, serious. Yuh fuck. Yeah, man, it hot fi true, man. What yuh a do? Bad manners, boy. What yuh a do? Dog, I saw what kind of manners that yuh a do? Yuh know, sir, yuh nuh properly brought up. Yuh nuh properly brought up. But no, yuh properly brought up. Brought up, too, brother. Hot. Teacher. One feet. Mi a come back shortly. Wait for mi. Wait for mi. Ah, God. We a go inna uptown. Can't move. Yeah, man. Fully outside, man. You never can move. Mi a go eat some food and now too. Everybody gone upstairs. Yo, upstairs, all a we a go line up, man. Yeah, man, we a go pon top a di building. Yuh can carry up di juice too. So yuh a go and catch mi until we deh pon top a di roof. Fully. Mi come out here today. Food wait pon no man. Yeah, peeps, mi a share out fi mi and everybody get fi dem and gone. Look deh, inna dumpling pot, it shake up. Yuh know, mi a go upstairs, yuh know, where everybody deh a eat dem food. Mek unu see how a gwaan. What, yuh have some juice up deh, but look pon it. Yard man style. Upstairs, yuh know. But Lord, more a who this? Uptown. Memba pumpkin inna it too, yuh know. Mi know nuff a unu, a first unu a try pumpkin inna it. The food. The dumpling. That taste alright. So yuh seh uptown. Well, pumpkin. That one good. The pumpkin, yeah, man. Yuh see mi? And the meat nuh normal, but watch out now. The food cold, man. It hard fi eat. The food turn up. But if mi can face, yuh know mi a face. Get the juice dem, everything. A juice deh, peeps. So, Bunny, yuh see one more dumpling, yuh know, man. Good, man. Bunny. Tek it, man. Yuh want it, yuh know. What is that? Put my plate on. Can mash up him food already, yuh know. Talk to yourself, man. Yeah, man, dumpling dem nice, peeps. Yeah, what's up, go, man? Yeah, man. Wait till we go to some plant. Next time we can grate a plant inna it. Mek it wicked. Oh, Lord, peep. Nah, tell yuh. Why see that mi get the cartwheel, yuh know? I eat this, yuh know. Yeah, man, so mi deh just a go and mash up the thing, yuh know. 10 and 3 in deck. Oh. Paul. A food dumpling mi cut, man. Yeah, yeah. Yeah, man. Food rough for yuh, man. Bad, yeah, man. Fully outside. So mek dem know channel name now, man. No, so a Jamaica Famous TV, yuh know, so. Alright. Dumpling dem a twist up. We have Jamaica Famous TV deh, so who we have here, so? Personal Lifestyle TV, ever check in, never check out. Alright, who we have over here, so? Dumpling heavy, it a twist fork, TV reels, yuh see mi? Alright. Yuh done know, go check out the artist channel, yuh know. Yeah, man, fully, man. Yeah, man. One Dan J, though. Alright, yuh hear that? Yeah, man, I done know seh him just want more food fi eat. Yeah, man. Him nuh really have a channel. If yuh have some building work yuh can give him, he's a mason. Yeah, man. Mi nuh think the boss have a channel. I don't do president. Hey, Puppy. Right? So man, I come like man, nah, channel, man, just check out my plate in the next 5 minutes. Give me couple more minutes, my friend. Get my face good and give me couple more minutes. Alright. Five more, yuh want? And yuh know seh, then I see him, who this piece? Yuh must know him, yuh know. Yuh know. Mi talk to him, 'cause food bad, no, mi can't stop eating. Yeah, man, hear deh, uptown come a country. See, boss, sir. Where's your channel? Just your dumpling down there. Dusty flour there. Where? Everything gone. Where's your channel here? Flickr TV, you know. Flickr TV. Where's your mash up your dumpling there, Flickr TV? Man, dumpling dem rough, man, dem bad. Dumpling dem done. Dem bad, and the food bad. Yeah, peeps, boy. Yeah, man. Yuh know, done this, so we have Jamaica Adventure TV, a go and hold it. Yeah, man. Fully outside, man. The faster you eat, the quicker your belly full. Take your time, my friend. I lie, you know. Yeah, but look on your table. You choose recipe and it grown. Yeah, man. It hot. Yeah, too, man. And dumpling dem heavy. Yeah, man. I really talk to you, so I go eat some food and all, you know what I mean? Yeah, man. What I do now? Nobody can't leave, nobody have to just easy back. You know, Bobby can't pass four. The man that is three. Punch it, man. Food bad, punch it, my blood clot. You see you, you know, nah, man. I will give you a fuck. Sorry, sorry, I take a good time, but my brush up it up. Let's say, Nearly a mash up. No, no. A three bredda dem, yuh know, man. The three bredda dem must terrible. About 9 to 10 for a Tyrese. Somebody tell me I ain't none. Yeah, just look on the plate, man. The boss, I get down in China wallet. Slow and put it up. Nice, babe. Good night. The pumpkin, no. See, you can put. Oh, come here, put down a show down right now. Mi have to one bush weed and turn over right now. Subscribe to all our YouTube channel. Yeah, yeah, yeah. That's when mi done eat this. Mi just lie down flat pon my back here so. Bwoy, mi a flour man, but mi a tell yuh seh, bwoy, look yah. And mi get four flour. I can't eat it. Yuh know, look pon yuh water, bredda. So yuh know, seh. Bad man, fi mi belly, bredda. Yuh seen this yah, man. So yuh know, seh when dem mek dumpling and yam seven and eight, a tie yuh mek. A weh yuh do deh so, man? Yeah, man, I just, hey, yuh see, the man drop now, catch the food now. The man nuh share food now. Yuh know a fi him fault we put rum inna it. Yeah. Him put rum inna it drinks, peeps. People drunk. Watch out, lay down, yuh want lay down. And him nuh have no food, yuh know. Yuh can't move. That is mi dog go lie down, yuh see mi? 45, go down. Yeah, man. Yo, weh seh, yuh a lead? Yeah, man, and mi a leader. Five. Five. And yam. A four mi gone, I mek him tell yuh. Yeah, but mi still a lead. What yuh seh, big bunny? Five, mi a lead and yam. Dumpling. A big fat yam, so yeah, and cup a juice and rum. Dem can't hold mi, hold back a mi. If mi ever nyam soso flour right now, mi turn over. Uptown can't run mi down. Uptown can't run mi down. What about the send of the flour? Yeah, man. Give him three a dem now, man. Yo, yo, see a man send fi three, dem seh him a leader, yuh know. Give three small one. Give three bossy one dem. If yuh go fi three, when mi done, mi a go fi three, so mi a go get one nine. Yeah, man. So him eat four, if him eat no more, him gone four. Yeah. Him gone five. And how much yuh gone? Three. Nearly seh gone fi two more. A weh yuh do? A weh yuh do? Try stop fi that thing yah. A weh mi want? Dead. Bobby! Bobby, Bobby, go give mi two jar fi bush weed. A man haffi go fi weed. People dem a seh that not a fair try, 'cause yuh haffi draw fi drugs fi win. Yeah, Stevie, come a beat him belly. I see man dem send fi two more flour. Yeah, just sit down easy. View nice, peeps. Body deh a go full joy demself. Watch out. Man, dem done deh back inna di pot, yuh know, peeps. Bite, bite round here. Yeah, man, it is. Perfect. I roll the food in my bite, my rat. Yeah, rat. Yuh can't face the dumpling head on. How Tariq eat two? How Tariq eat two dumpling and a run? A two yuh deh, no, two and a half, yuh know. Dem too heavy, man. A three yuh get first. Yeah. And a chop. All out of yuh. See that little young boy, yuh know. No ramp with dem, yuh know. Six. Yeah, man. Peep, that is all about the show, yuh know. Yuh know what I mean? We just cook food and eat and full joy ourselves. Nearly a lady. Look pon a plate over deh so. Coco, how much that? Six. Come, carry food come in on top. Exactly, seven. Coco, how much that? Mi nah eat the food. Yeah, exactly. Number seven, I want that seven. Six in gone. Six. That means I leave me by one. Yeah. No, a seven. A seven gone deh so, no, man. Three and three, six. Three dumpling I eat already. Yuh seh a seven, a four, man beat off already. A three. Yeah, man, yuh joke bad, man. All alone, I want some fully over you. Boss, fully a rum. Yam and power. No, but yuh know seh flask back in deh. A little bit mi throw in like, a little bit mi throw in like. A rum punch, yuh know. A rum punch, yuh know, drink. Fully. Yeah, man, we outside, man. Yuh know things set, man. Yeah, man. Juice mad. And the juice contest today, mi win, yuh know. Dem cook some bumboclaat curry chicken and, boy. Dumpling, all a this. Coco, yuh shoulda deh. Yuh lead. Coco, yuh lead. And dem cook some bumboclaat, watch it, dem go back. Yuh wanna go back, yuh throw dem. Go back to the scale. Too much joke. That's why mi done tell unu from early, yuh know, mi can't eat no more than two. So a nuh like seh mi did cold up after mi eat, mi did tell unu already. Six now. Yuh see mi? Man, I'm a lead, man. So I'm gonna lick off two. Here's the money. I'm gonna go up with two. Mi be leader. What? No, two single dumpling, man. No, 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 no flour down deh. We alone see dat. Yeah, fully outside, just deh pon di rooftop a go on. Hold it down. Well, a vibes, yuh see it. Portmore highlight, yuh done know di ting set. Yeah, man, Saint Mary to di world. Yeah, man. Yo! Actually, don't be di man liquor, man. I go quick again. So how much it? Five. Yo, dem can't hold on. Really? Six. Dem a size up, dem a size up. Mi haffi go call 14 dumpling fi yuh. It come like it 200 can go pon a man, a dangerous man. So di man name nuh fi mention. Yuh nuh mention food, yuh nuh fi mention dem man. Yeah, man. 14 liquor, quick. Yeah, man. So right now, a dem man a lead fi di day. Him go, him. Our six. Man, I nearly go six. And him go six. Di two likkle man dem a lead side and side. What? Yeah, go four. Dem go a two now. Six. Yeah, yeah. Tell him size up. Anything yuh do, yuh do. Right now, nearly can't move. Kevin can't size up again. Yeah, mi can move, sir. Come. Yeah, watch mi thing. Coco can't go back, man. Yeah, Neil, I go touch one more. Neil, if yuh take one more, yuh lose. Take it down. Can't try dat. Take it down. Take it down. Where is it? Unu tie a 6-6. Neil, take it down. Cause if yuh take one, him a take three or two. I said, this a man a turn. Neil, take it down. Can't go no more. One haffi be leader. And we can't leave it to be continue. No, man. Cause we should, if we do, mi, enough flour nah go deh down deh fi dem really have a winner. If we did have one next 10 flour inna pot now, I worries. No, yeah, man. Yeah, man. I check every man else plate. I be half a food. Half a food deh. Have I done last time? Fully. Yeah, man. People, just remember, like, share, comment, and subscribe. Belly full. Every man a easy back, yuh know. Yeah, man. Fully outside. Yeah. Man. Over there, so. What the red scissors? Diary, if yuh give mi scissors, see the peeps. Nice. Yuh can't take the scissors from me, bro. So the winner over there, so peeps. No, two of dem tie. We serious over there, man. Serious over there. Right now, if yuh don't even done it, I think so done. You alright?